Patrosiná pa ABVO, Landsloterij, E-Zone i Flow Curaçao. Falta sinku dia mas so pa bo chèns riba mei miyon florin. Activa bo Wacky Wednesday e bundel di Chippy haña 20 gigabytes. Pensa bo bon tur djarason nos ta double enco na bu dos bia data pa bo vacila. Awo den tempi carnaval e cu ta bira mas bestial paso tur dia. Yeah, lo bo ta ready steady. Activa bo Wacky, bay cobra den caya. Cu ta su data, downloading e co. Chippy on the road, Facebook, TikTok, WhatsApp, Instagram y bisa nan. Mande caya, cu double data. Wacky Wednesday, den carnaval. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na prijs kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na sinku binti shete seis seis shete dos òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. E e, ya caba mi paketenan yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ke mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Falta sinku dia mas so pa bo chèns riba mei miyon florin. Haña tur kos ku dòbel data tur dia ora bo aktivá un bundel di Wacky Wednesday di Chippy by Flow. Djis sms WW na 34 34 kualke dia di siman pa aktivá 20 gigabyte di data. Asina mes! Ku un bundel di Wacky Wednesday di tur dia bo ta haña dòbel data pa keda na altura di tur evento riba bo appnan favorito. Haña hopi data ku un bundel di Wacky Wednesday di Chippy by Flow, awor optenibel tur dia durante temporada di karnaval. Data ta optenibel pa sinku dia, sin data rollover i sin renobashon outomátiko. Sinti emoshon awor mes ku Chippy by Flow! E e, ya caba mi paketenan yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ke mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na prijs kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, Yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. I nos t'ei, nos t'ei, Tribuna Popular, bibu, manera acostumbrá. Ya, luna febrüari a bòltu kaba shona. E, e, asin nei, febrüari a drenta kopa. Luna di febrüari, luna di amor. Rochelle. Bon dia, bon dia di mi parti tambe oyentenan tur. Un felis felis djasabra meinta. Nos ta ei atrobe den un otro edishon di Bo Tribuna Popular. Kontentu di por ta yami meinta pa asina nos por duna inisio na e programa aki. Alison Angelo, tur hende ta On on. On on pa nos ranka sali aki. Alison, awor ki ta madale. Nos ta ei, nos ta ei, nos ta ei. Awe ta djasabra. Djasabra tres di februari, djasabra di hake. Ayer ta e prome anochi. Angelo tene kau bai? Mi tene kau bai anochi, awe ta sold out. Awe sold out. Si, awe ta sold out. Awe ta, awe ta e merenguero? No, No, ayera. ayera Ayera, tabata. ayera. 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 Des ma faya, ta ayera mester bai anto. Ta baila Carolina. Korekto. Nos deseo-nan un felis djasabra pa nos pa boso tur, sperando ku boso tur ta gosa di bon salú, i lo mas importante, anto bida ta sigui. Shonnan, laga nos kuminsá mesora, mi ta kere mundu i fornan kompleto ta den espektativa pa sa kiko nos ta bai duna di komentario awe riba suseso di siman pasá. Laga nos kuminsá pone bon kla. Señor C. van Heydoorn, C. van Heydoorn a papia ku mi ayera tardi, e ta bayendo Hulanda ora ke bini wèk. El a pidi pa ami ku señor Gibi Doran sinta na mesa huntu ku mi. El a papia ku tur dos partido. Nos a bai di akuerdo, dus pa nos no ta niun problema pa sinta na mesa pa papia. Ta p'esei awe nos ta bai ta hopi kòrtiku. Bo konosé nos oyente, dieshete aña nos a laborá den e programa aki. Nos no sa skonde bèrdat. Enton un di e bèrdatnan ta ku nos no, mi ta apuntá duidelijk akinan, nos no a yama ningun hende egoista. Dieshete aña largu bo konosé nos, dieshete aña largu nos ta un kashi di glas ku popcorn bo por si pap basha den otro. Dus nos no ta biba ku nada otro akinan na radio ke bèrdat. Ku si e ifonnan de bes en kuando nos hasi kos straño, esei ta kosnan privá, koe ta kos mucho malo mucha, ta kosnan di hende hòmber. E ta djis pa pasá. Mi tin ku apuntá un kos, si hopi hende bisa si kende señor Doran a yama den e programa aki, no ta bèrdat. Nos a yama señor Doran ora ku el a bisa ku e ker remarká algu riba e E loke nos tabata loke nos papiando. tabata papiando. Nos a yama el. Pues pa bo sa kon transparente nos ta. E otronan ku ke tene lanta na nos programa, nos no ta duna niun komentario, nos no ta duna nan niun balor. Rochelle? Sí, ami, ami tin ku bisa ku bèrdat despues di e programa mi ke men e bo sa ku e e komunidat aki ta biba ta biba ku e programa aki di bèrdat eh. Ke men Esei ta hasi e otro e hopi yalurs. Sí, e e tabata nos tabata tin siguiente dia, dia di famia ku ekipo di beisbòl di mi yunan mira aki djaki djaya. E e ta ke komo sa bo sa den ayer i no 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 pero anto mi mi ta haña great pasobra bo ta haña bo ta haña diferente banda di e medaya di e comentarionan so bo ta haña hende ku ta bisa no ama skucha e kos e e strekking di e verhaal total un tabata pa ban pinta di bo pretu òf pa ban men e e tabata gewoon un análisis anto e ta bisa ami si a gusta ku bo sa puntra kos mi tambe ta puntra mi meta ke koi ke men kon bin a kambia koi ke men e tambe ta bisa den mi perspektiva por ehèmpel tambe E e sekuensha ta mará na na sierto kos. Anto mi ta haña hopi great ku dor di lansa un pregunta asina, bo ta habri tòg wèl tambe pa hende komprondé, ah oké, esaki tin tras esei, esei tin. Ke men ya, ami ta kere sigur ta sano, mi tambe i i i ya, mi ta papia pa Etienne, pero mi ta kere pasobra tur hende a kere bisa ya, awor Etienne a keda gaga Etienne, mi mi ta kere mi tambe tabata sinta manera, huh? Ke men ora ku ora ku señor Doran a kuminsá Ku su parti, ami di, huh? Ke men ta, sí, ke men ta, ta kiel a komprondé anto? Ke men, sí, ke men, e tabata, ami a pensa ora ke el a bèl, ke ta bai splika nos kon e sekuensha a keda, a keda skohé. Ora ke kos a kue e rumbo ke el a kue, mi tabata kere sintá manera, huh? Ke men, ke a bai robes aki? Mi ta kere e, e, e manera bo ta bisa, e, e parti, e, e programa ta Tribuna Popular, entonces ta great tambe di dje. Sigur e, e intencion di a duna señor Doran tambe su oportunidad pa haci su zegje. Y nogmaals, ami ta kere cu como tata tambe, bo sa, un hende ta bel bo bisa bo algo, pasobra si el a bisa tambe cu un hende yam'é bis'é, ke men e mes no tabata scuchando e programa na e momento ey. Un hende ta bel bo bisa bo algo como tata bo ta sinti ta bo instinto ku bo ke sali defende bo yu. Ami a comprende esei tambe di su parti ke men pero pa mi ta sincero mi a keda mi a keda flabbergasted. Anto mi ta contento ku e e acercamento ku en todo caso nos minister di enseñansa a propone pa pone tur partido na mesa un rato asina nacional laga nos praat het uit paso den e comunidad chikito aki Nos tin ku sigui deal ku otro, nos tin ku sigui pasa dor di e mesun porta huntu, ke men mi ta kere ta sano pa bèrdat clear the air. Ya, pa señor Durant sa en todo kaso ku ya, ami ami e kos a keda sinti mi pasobra mi ta bisa gran fanátiko di Dibo mi ta, ke men a kòke ta un manera koko. Ke men komo artista ya, ta un ta un mi ke men ta un hoben ku Ya, pa ami no dje tantu den e den direkshon di ritmo kombiná, pero sigur su obranan ku Randal Corsen de laatste jaren, mi ta haña gewoon, mi ta haña su bos asina anto straño, pasobra mi ta bisa bo ta kere un artista di di ritmo kombiná por cross over asina, mi ta hañ'é gewoon espektakular, anto a sinti mi masha masha hopi mes ke kos mester a kue e rumbo ku el a kue ei, pasobra en todo kaso Esei sigur sigur no tabata e sintimentu tras di loke awor a papia. Pues mi ta contento cu nos ta bay papia clear the air, anto in ieder geval pa nos por sigui. Saludo pa Brandy, mi amigo Brandy, mucha Santa Elena, mo. Mucha otro banda. Shalom. Kiko. Ay, ayera, also, montate. Na Rancho Polar atrobe nos ta tei cerca na Noi no, na Noi cu Mompi van Geur, amo Jelnan ki ta tei, Nacho ta tei cana filo, Nacho bira filo do awo, Kelene, Gisberta y Jair Monti, anyway, esta Richard, Martina ta tei, Elmer, bo Elmer ta na pasobra ta asina aki cu Tamba ruman di ruman di Huerta. Huerta ta toca. Bo tin Armando, bo tin Son ta DJ. Argenis. Argenis a laga sa cu e bounan seca na noi tin dos pida galiña pa diesinco hende. Nada straño. Si. Kenneth Kanana saca cara ayera. Mira ki boshi caña no trece no. Amo. Ta dushi, ta bon. Capi, unda bo a keda? Hey, un kos remarkabel, bo mi sa kumsa a skucha notisia ayer na Tele Curaçao, un señora Margit, si mi ta pèni señor su fam, ta di Casa Janina, e señora a hasi sinkuenta aña ta laborá, sinkuenta aña e shon ta laborá, bo sa kiko e ke men? Nada straño. Nada straño. Ariati 52 aña ta traha. 52 aña. Ariati 52 aña ta traha radio, eh. Nos Pero si bo conta, si bo conta cu un persona. Moy di Gomez tin 72 aña na traha. Sí, di, di Gomez Enterprises. Sí, sí. Mi ta traha mitar dia so, ma como di sí. Pero move ta move. Esey ta conta. Ta traha henter dia cu mi. Ainda sí, no, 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 no me conta mi. No, Moy ta cera tardi. 50 aña, ta e felicitacion naturalmente di Georgetown, di APFO, ta manda felicite. Naturalmente tambe di Erwin Kunze, señora Margriet di Casa Janina, hopi aña mas di bida. Casa Janina no ta? Casa Janina, mi ta sa Casa Janina. E significa cu. Ando goed kiko nan tambe. Janina tambe tin 50. Mi ta, mi ta. E significa cu Janina tambe tin mas cu 50 aña di bisti. Si. Mi ta, mi, ya, mi tin cu bisa mi tabata cliente fiel di Casa Janina. Mi tabata biba na Hulanda, bo tin ku imaginá bo. Warda pa ora mi bin vakansi Kòrsou, mi kumpra mi pida ondergoednan ku kosa. Mi ta tin un, mi ta tin un mal eksperensha op gegeven moment si ku a pone ku mi di no. Pa fiel kliente ku mi ta, mi nos ta mucha muhé yòn ku mi mama hiba nos, ku mi a bo mesa ta mane ta mane un un komo ta bisa un tradishon di famia no ku bo a pasa over ku ta kinan nos ta kumpra nos nos ondergoed. Janina tabata bende Victoria's Secret. E tempo ei bo ke man of kon? Sí, e tempo ei. Anos, ami, ami di mucha lanta bin, serio, serio, tena nos ta bai, ke men, mama ta bisa, mester kumpra bea di bon kalidat, mester kopa tene e pechunan bon, si no e pechunan ta slof, ke men ta tur e kon ei komo mucha lanta, mama ta bisa no, mester inverti den bon ondergoed pa tene kurpa, Oyente, bo mester aunke kurpa laga bai awor aki. Bo wak e mimika na e Ay. Alison. Nos tin. Visa pa venezolano di Santo Domingo. Sí, ami, ami, ami nunca no ta di acuerdo cu visa. Nunca mi di acuerdo cu visa, pasobra mi ta bisa semper e visa ta pa bo tene schobbejachtnan fo'i bo pais. Anto bo no ta logra esei. Pasobra un hende cu ke haci cos ta malu den un pais, Por ehempel na Venezuela e ta drenta su boto bia kinan hasi malu bai bek. Dus visa bon ta bai y bon ta bai stop e. Awor ke a disidi ku nos ta bai trese wak ku nos por kita e visa pa Santo Domingo pasobra segun mi nos tin mas ku 30 aña kaba ku visa na Santo Domingo y esnan ku no bai Santo Domingo Mi ta duda ku nan por opiná riba e kos ei pasobra por mira e pais a desaroyá sumamente. Bo por maginá bo e desaroyonan ku tin na Santo Domingo. Anto esei ta stroba nos hasi negoshi ku Santo Domingo. Nos ta mantené pa kapricho pasobra nos ta bisa no tin visa dominikano nan por bini kinan. No asha nan. Tempu e pasa kaba, kisas di tempu ku nan a tuma e desishon e 30 aña pasá, lo ta tin un motibu, mi no ta mira ningun solo motibu pa bo mantené un visa pa Santo Domingo. Bo ta kere, bo ta kere bo relashonnan eksterior ku tòg ta pone ku, ya, di di otro banda e pensamentu lo tabata kisas ku den den e drentada òf e entrada liber akinanan bo ta krea tambe na un momento dado, no sa. E konekshon ku Reino, ku tur tur sobrá. No, por splika Reino tambe ku nos ta asina desaroyá ku nos por hasi nos kosnan nos mes, anto esei ta un di nan. Nos ta disidí ku ken nos tin relashon kuné, anto ku ken nos ta bai e parti turístiko kuné. Ami ta kere sigur sigur den bon relashon no únikamente ku Repúblika Dominikana, mi ke mira nos ta biba den Karibe aki, te hendenan ki ta nos bisiñanan, ke men bo mester mester tin bon relashon, ke men dat zeker, pero e pregunta klave mi ta kere ta keda si. I tu manda so no? Pero. Pasobra e yu Kòrsou no ta mester visa bai bai Santo Domingo. Korekto. Pero mi ta kere pregunta ta keda si una bes ku nan ta kinan, so laga nos ta sinsero bo tin un grupo tambe ku ta ku ta buskando visa pa un soño ei, ke men. Di ki manera ora ku una bes e persona ta keda so mi tambe ta kere tin un grupo grandi ku entretanto ta bini pa fakansi, ta bini pa hasi negoshi, ke men sigur sigur pero ta keda un grupo ku ta ku ta buskando eigenlijk un ya un oportunidat. Anto nada robes ke esei tampoko si nos tin mester pero tin momento tambe ku bo ta bo ta haña bo den e krisisnan ku nos ta nos ta haña nos aden na Kòrsou aki kaminda ku bo yu tera ta sintá na kas. Antes trajeron na trabou. Mesun kos ku abri Colombia tambe ta mester visa antes. Antes si. A habri ku no mester visa mas. Ba mira shen, doshen, treshen colombiano ba bin Kòrsou? No. No, dus mi no ta komprende un mi eduká. Kisas juist de prohibishon nos ta siña mas aantrekkelijk pa nan bin ilegal. No, Sí, a, pa, a, a mi sí, sa. pa nan ilegal sí. Pasobra nan ta bay busca manera di tur forma pa yega anto esun cu no por a com comply cu e visa ta bay por bay ilegalmente via di un canal extraño Di otro manera. of falsifica papel kesey nan. Trobe, Locual cu ta trobe, atrobe e, si bo e, laga bay e normal e venezolano cu ke hasi malo kinanan, e ta drenta un boto, e ta hasi malo bay bek. Ta berdad. Ja. Dus mi ta mira kita e problema. E karta di garantia tambe mi komprondé un un oyente ta bisa ku parse ku ora ku bo pidi e karta di garantia bo entreg'é na konsulado te ku bo kai en beurt karta di garantia A vense a kaba. vense Si kaba. si si si. Bo ta bai keda kai bou di minister di hustisia òf Sí. BPD Minister di Minister di Hustisia. Hustisia mester wak e kosnan aki bon pasobra nos Si. papia ku nan tambe, pero nan ta bisa ku no ta kai bin nan e asuntu aki. Pues nos lo mester papia ku Charlton Hato. Por cierto, mai un pensamiento di dje pa cuminsa traha riba un prison, un decision noble. Mi no ta gusta bisa simpatico, pasobra si nan bisa bo den un conversacion, nan bisa bo idea ta simpatico, ta otro cos nan yama bo. Nunca mi ta gusta bisa cos ei, dus idea no ta simpatico, sino ta un noble cu mi ta kere ta miyon bo cuminsa pensa grandi, nos ta a yega ora cu mester di un un prison nobo. Anto esei mi ta haña ku señor Shelton Hato tòg ta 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 un hòmber kuerdo, e ta mira e kosnan nuchter, e no ta mira e ku nan sinta presonan, nan mester prison, no. Tin un momento ku bo tin ku organisá mihó, anto un prison nobo. Sí, i pa duna nan tambe gewoon este dia digno. Ik men uiteindelijk. E prison tambe tin cuando? 50 aña, 50 aña bieu caba. Loke bo ke ta, lo, i e funcion, mi ta kere pasobra antes tambe e funcion ku e prison tin ku sirbi di resosialisá hende, di duna hende realmente oportunidat pa por drenta e komunidat aki bèk despues di sirbi nan nan kastigu. Papiando di prison e kuarteto di RDK. Sí, amo. Mi ta wak ku sentimentonan mixto pa e sentido di hendenan ku bo konosé masha masha bon mes, hendenan bon eduká, bon prepará den e pais aki, ta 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 bo mentenan ku bo ta nan ta asina skars den un pais chikitu asin aki, bo ta mira nan bai pèrdí pa un par di tempu ku nan no tin. Esei ta ta hasi algu ku bo. Di otro un banda, bo ta sinta ku e leinan ku nos tin den e pais, nan a faya ku esakinan, ya, un por otro. Abo, bo sa konosé e kanshon na spañó ku ta bisa, Sementerio, hospital o prizon? Esei ta Bienvenido Grana a yega kanta e kanshon. Bienvenido Grana no, ke mi gai E ta kanta mes un bos ku Bienvenido Granda. Esei tabata Daniel Santos. Daniel Santos a kanta ku la cárcel, el cementerio y hospital ta pa hende. Pa tur hende. Ta discrimina. Korekto. E nos ta tin elekshon di Venezuela pa un konosedor di henter e situashon na Venezuela. Depli, depi royo, depli a bisa mi no, ainda nan no a pone un fecha i probablemente nan ta bai adelantá elekshon promé ku yüni. Djaluna por ta nan ta bai anunsiá, pero Maria Machado no por bai elekshon. Maria Corina. Corina Machado. Corina Machado, korekto. E no por bai elekshon dor di ku Kontrolaria General a inhabilit'é. Oposishon no tin kandidato fiho ainda. Esei ta un kos ku mi ta kere por ta nos no ke nos no ta. Ke ta nifiká pa nos? Nos no ta kon bisa nos no ta para ketu na dje. Mi ta kere ku nos loke keda bon ku tur hende, nos ke keda bon ku Maduro tambe, nos no ta durf hasi un uitspraak den e kos ei. Pero ta inkomprendibel, inaseptabel ku un pais no ta tene elekshonnan liber. Enton esei loke Merka bisa tambe ku Venezuela mester tene elekshonnan liber. Bo sa, bo sa Alison, mi. Bo sera boka di oposishon di e forma ei. Mi, mi ta komprende esei, pero mi ta kere e ta, e ta na kada pueblo pa na un momento dado tambe disidí ku nan ke desishon, por ehèmpel den e kaso di elekshonnan liber si òf no. Mi mi tin ku bisa ku meskos ku nos a mira un invashon pa añanan despues, dus na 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 Irak por ehèmpel, na tipo paisnan aki den den Medio Oriente ku mi ta bisa mi sa ku e personanan enanan mes tabatin e behoefte ei si si e komunidat mes tabata tin e. Libertat bo ke pa bo pais. Bo ta deseá tur otro pais mesun kos. Mi no ta kere ku nos ta di akuerdo Ku tin un otro pais mester biba bou di opreshon. Ami no ta na pone esaki pa bo atrobe, Alison. Tin hopi kos ku mi no ta di akuerdo kuné, pero mi por respetá si ku un hende ta skohe pa biba asina. Mi ta mi ta bole ku e ehèmpel, por ehèmpel, den Medio Oriente, si mi mira e posishon di hende muhé, por ehèmpel, i nan, bo puntra ami, Lo mi ke duna nan libertat. Mi sa ku nan ta sintá ta warda riba e libertat ku ami ke aki, òf ku nan ta sinti nan perfektamente kómodo e manera ku nan ta biba ei. P'esei mi ta bisa tambe e ta un kos ku fèrfelu tin ora, pasobra mi ta kere si bo kaminda bo komunidat ta indiká. ku nos ke libertat. Anto e gobièrnu ta oprimí, mi ta kere bo tin ku yuda. Pero mi no sa si nos ta yando e e geluidennan ei asina loud en clear di e komunidat mes. Mayoria venezolano ku no por a no por a haña nan mes den e manera di pensa di nan gobernashon a bandoná e pais. Bo a mira un éxodo enorme tambe. Esei esei no mester ta asina. E punto ta bo bai elekshon, anto na elekshonnan liber pa gana. No tin ningun problema. No, e parti di berdad. Pero bo mester por, bo mester por, tu, mi ta, ami ta imagina mi cu mi ta desea un pais liber, loke ta Kòrsou ta, cu bo tin eleccionnan liber, esei mi desea pa tur otro pais. Mi tambe ta desea, bo tende? Cu mi ta kere nos tin cu No, haci pero den algo. sentido cu nos tin cu bisa algo, cu nos no ke bisa algo, pasobra nos no ke scoge partido. Mi ta tambe, así sea, pero ami anto, si ta ami, mi ta bisa bo ku mi ta deseá, mi ta kere hasta, no deseá so, mi ta kere ku lo mester bini elekshonnan liber. I si si Merka pone awor sankshonnan trobe di nobo pa kontra Venezuela, pa motibu o pa obligá nan pa bai den e direkshon ei di un elekshon liber, ta loke Maduro a primintí tambe na Costa Rica, anto awor no ta kumpli kuné. E ta, el, el a wòrdu, el a wòrdu rechasá en todo kaso òf el a wòrdu deskualifiká, nan a pone asina, komo kandidato pa oposishon. Ami lo tin gana di sa eigenlijk kiko tabata e, ki ta e base, a base di kiko el a wòrdu deskualifiká. E no ta sir Maduro ku e ta hasi ku e. No, mi ta kere ta gewoon e no ta sir bo anto bo a wòrdu deskualifiká kese. No, e no ta sir Maduro pa hasi ku e. Pa pa yama komo manera pa pa a. Pa bai deskualifiká un otro kandidato sin sin ku tin motibonan no. Laga nos ban spera ku tin motibonan. Quinny, ami ta pa ami e kos di pa ami e kos ta prinsipio. Den e sentido mesun kos ku bo tin na Merka. Bo tin Donald Trump por ehempel, el a wòrdu na algun siudat, entre otro Arizona ki lugar ei, tambe a wòrdu ekskluí for di e elekshon pa ta kandidato no. So bo tin e sistema na Merka ku bo mes ta kandidato di bo partido anto anto e lo wòrdu presentá. E tambe ta robes. Ya. Ami, ami, ya, bo tin, bo tin e Conseho Supremo Electoral, un chiste que nos mester papia di nos propio eleccion akinan. Nos propio, nos propio Conseho Supremo Electoral akinan. Bai, prome ku bai, bo sa bai challenge di Baile. Baile di ministro. Lo mi tin gana, pero mi por. Dibi, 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 bo te balia? Sí, ora mi ta bali, mi ta bali hopi bia. Na kas den kamber será pasobra hende no wak. Ok, awor bai. No, mi, mi ta, lo mi tin gana di por move asina, mi ta kere mi por. Lo, lo mi tin gana. Mi tin ku bisa, mi tin ku bisa na momento ku mi a mira e baile um, pa prome bia, na ingles tin un, tin un quote ku ta bisa, baila manera ku hende no ta wak bo. Ora bo ta baila, anto ora mi mira minister aki baila, di un of otro manera e mi ta mi ta mi ta anto wak mi ta un kos bewonderingswaardig. Ke men pa mi e ta digno di admirashon ku sabiendo ku eigenlijk e motorika no a desaroyá dje bon ei den pa loke trata bailamentu, Bo no ta worry, bo ta have fun. Bo sa cuanto hende ta bay fiesta, Angelo, para na banda, keda sin baila, keda sin kico, paso bo no por, ke berguensa, paso ki hende lo pensa, paso ki hende lo, ke men, ya, si bo puntra ami, e ta un cos cu mi ta bisa, mari mi ta tin e curashi. Ami, Ami ntende, ami ntende. Lag'e homber Bo a duna mi opinion siman pasá, anto tin hende ta haña ku no, nos mester papia di bèmbo, laga un balia. E kos ta, tur profeshon ta brenga un beperking met zich mee. Mesun bo ta jufrou di skol, bo ta meneer di skol, e tin su beperking kuné. Anto den e kaso aki bo ta minister, e tambe tin su beperking kuné. Ta den e kuadro ei m'a bis'el. No nada personal ku bo tin rabia di dje òf bo no gust'el òf bo ta kontra su partido. E kos ta simplemente e profeshon ku bo ta ehersé ta brenga beperking na zich mee. Anto esaki ta un di nan. E e bo no por hasi tur e kos ei. Awor si Fèko ke lag'é subi stage baila pasobra e tin un motibu. Te mester sa. Bo, e tabata, e tabata e, e, e main character di e, e tumba. Pero eh, no, pero Tel- tel- eh, Ferco, Ferco, nada de ver que sabe si Alison. Lo que me explica ta ku de warm up di e grupo Sablika ku ta tin ku presenta ela Berabela ta hopi bon kuné ela den su grupo fanátiko ela pidié pa bin duna un show. Anto di parti di parti Amak. No, nada de ver ku Amak. Bola papi mes, bon bon Ai, di bo pundrabo. di cura, su Kiko di pundrabo. Bon papia. Kiko di pundrabo. Di parti Amak kiko. Tur hende por invita un hende bin subi stage baya? Si. Tabo Tabo bailarina. Tabo bailarina nan Tabo ta. bailarina ta. Tabo show, nos mis di show, tabo show. O como de, tabo mesa como presta bo show. Como também com pau dancer bem baila. De sabe caso que decidir. ela pidié bini, ela bisa, ela tá wak, depende que hora, tu bisa sabe ko depende que hora e tratamento de presupuesto acaba, anterior le bini. Ela chega, ela su de warm up, claro, that's it. Tá bom. Pero digo, wow, ami ta sinti ku e pensamentu ku e libertat ku e tin pa mas ku ku bo ta minister òf promé minister, tin momento manera Rochelle a bisa ku bo por sinti bo, mi ta interpretá loke bo a bisa, no? Ku bo por sinti bo tin bia mucha òf pasobra mi sa ku e mucha na kas. Mi sa si den mi grupo di mi hendenan tambe. Anto e ta sinti ku e tin gana di hasiel pa un públiko general. Abo tin algu kontra Alison den e kuadro ei? Wak, ami, na mi bisa algu di loke Alison a bisa hoy si. Na mi ta hopi sinsero. Mi ta juffrouw school ITM, anto e ta nifiká pa ami, por ehèmpel, ku tin jokes nan ku mi ta mira pasa riba Facebook, ku palabra malo den whatever, ami lo no por share nunka. Simplemente mi tin mucho ta volg, mi ta konsiderá mi ta den un posishon di ehèmpel. Bèrdat, lo bo bisa ta mi Facebook privá, ta mi kiko, ke men, pero lo mi no por hasié. Ke men tin kosnan, i mi por menshoná hopi ehèmpel mas, kaminda ku mi ta mi ta bai duna e tòg komo ehèmpel. Mi ta kere mayoria juffrouw skol no ta manera mi, sino pero pa bo a koleu e ta bai serka ami personalmente. Mi ta bai laman, mi kier sa mi por tin manera un 10 piku aña, sin ku mi ta kana drenta laman zomaar. Mi ta yega laman, anto mi ta kuminsá wak rònt, unda mi ta wak un mucha, unda mi ta wak un kiko, pasobra mi ta konsiderá asta ku pa mi tin ku kana na zwempak, pa mucha tin ku wak bo, anto pa despues, ke men, pa bo wak koleu ami ta bai den e kos ku mi ta konsiderá ku mi ke por bo wak mi, bo keda kòrda semper e kara ku bo ta mira ki bistí na paña na kiko, ke men, pa bo no tin niun otro pensamentu ei tras nan. Pero pa bo komprendé kon leu e kos aki ta bai, mi rumannan ta bisa mi tur ora, Rochelle, bo ta gewoon dimas, e koki ta gewoon un koi mas, e koki ta, mi kòrda mi a nos ta bai tempu aya Santa Barbara, nan di awe si bo ta landa pasobra aki den lo bo no haña niun mucha, niun kiko. Mi ta lubida nunka mas. Di fen dje boto de a bai, Juffrouw Martijn! Mi di ku mi rumannan ta komo ta susa aki. Ke men, e ta nifiká den hopi aspekto di bo bida, no? Kere mi. Pero tur loke bo menshoná hoy tin a ber ku moralidat di un E forma. Pa ami e ta persoonlijk, pa ami e ta persoonlijk, so bèrdat, un ta bo doño di trabou ta bisa bo, hey, bon por. Hey, bo no, ke men, e ta pa abo. Pero ke men mi ta komprendé loke. Ku e por balia saka su. Pero ta esei ta loke ku na un momento dado nos mester sa ku a bai un tiki scheef si. Paso meskos ku bo juffrouwnan di skol tambe tin sierto kos ku bo no ke pa nan hasi tòg. Ku lo bo haña ku ke men even nan e pone esaki aki nogmaals pa ami e echo ku e minister aki ta baila, baila malu pasa bon manera nos ta bisa na papiamentu, mi ta ñe un kos di atmirá. Pur e echo ku duidelijk e no sa baila no ta strob'é di have fun. Anto mi ta haña koit un kos ku komo hende nos mester por siña anto ami sa ku mi ta atmirá e koe masha masha hopi mes dje. Alison su punto, ah? Tin un kos ku hende skibi riba Facebook i bo ta wak ora Facebook di Leon Spratt. Wak kiko el a skibi riba dje. Mi ta hari su, "Wak ta mi koi?" El a bin henter un filosofia rondó dje koi. Pero, E juist. ta pone bo pensa masha leu mes. Wak, p'esei mi ta bisa, e ta dos kos. Ke men, mi ke pone e echo ke ta baila malu pasa bon pa ami komo algu ku mi ta atmirá. Di otro banda, e loke Alison ta bisa kinanan, bo ta den un voorbeeldfunctie, mi no ke pa nos tum'é lightly tampoko sino ni desakredit'é zomaar, paso ergens bo ta hala e liña, anto te koleu nos tin ku ban hala e liña aki, te koleu nos ta rèk kiko si por, kiko no por, anto bèrdat. Un ta bai tin niun regla ta bisa bo bo no por. Ke men, meskos ku pa ami tambe, un tin niun hende ora ora mi ora mi ora mi post algu, por ehèmpel, riba mi página, mi por imaginá mi mi doi trabou te yama mi bisa mi, ey, bo tiu kita e post ku bo a pone paso ke men no tin e reglanan ei. Nan ta nan ta sort van ongeschreven regels di gewoon norma i balornan kaminda bo ta bisa tende ki e posishon ku mi tin aki mi ta dunele un sierto grado di rèspèt ku mi no ta permití pa e bira un kos di hasi chèrchi kuné. Bo a komprendé? Ke mi a lòs for di e persona e posishon. Ami there is something tin algo pa bisa den tur dos banda. Korekto, korekto, korekto. Si, si, si. Nos no dale bo. Pero, entretanto, hunto ku nos tin Gibi Sencha. Um, mi sa, mi sa ku mi ta mag di uh, reakshoná riba e diskushon ku ta tin, ma el un, un bon diskushon. Wak, ICUC ta un organisashon chikitu, kaminda nos tin un grupo chikitu di dosente profeshonal ta traha. Anto mi tin e, e placer cu mi ta den e oportunidad di guia ICUC. Anto mi ta bay bisa un cos awor aki cu por ta hende ta tuma mi na malo pero asina ta. Si na ICUC tin un docente den su tempo priva ta actua manera Mi no ke pa e Dangely ku ta mi nietu aktua. E dosente ei ta de laste bia ku el a duna lès na ICUCC. Ke men e tin su libertat. Pero ami komo organisashon tambe tin e libertat no di propagá un sierto filosofia den den mi kuerpo di dosente. E ta keda ku su libertat, anto nos ta sigui duna lès ku Otro dosentenan ku si ta kana den un pensamentu filosofia ku mi ta boga p'e. Oke, pero atrobe e tin di haber ku e moral. Mi ke mi un falta di moral sino pasobra wak mi ta bisa si e tabata si wak pa mi si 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 e tabata si e tabata pal dans Ange Alison lo mañe algu imoral pero e ta gewoon baila anto duidelijk si bo wak mi mi homber di di kuater sinku aña por ta baila manera e ta baila ke men Mi sa si bo por yam'é. Ya. Ami, na mi parecer, e meneer no a haci nada, nada straño. Manera bo. No, un ta un bailamento vies of ke men. E no por baila, e no por baila, Hey, e cos aki no, e cos aki no ta un marketing stunt e ta politicamente. Comprende. Comprende cu ta un marketing stunt politicamente ta. Anto. Ta cu e cos aki no, hacié, abo ta critiqué, anto ta bolti na su fabor. Pasobra su fanátikonan ta drenta, fanátikonan ta pará ei riba nan pasa taa, drenta ma tur marketing stunt e ta. Anto e ta bòlta na su fabor, anto e ta krea henter un hype rondó No, no, pero p'esei mi ta bisa tambe. Pensa ku aki bon. E ta us'é, e ta us'é pa un marketing, esei ta un marketing stunt e ta. Ey, ma mira, ma ma haña ayera un papiando di marketing, paso a ma haña, mi ta esaki un marketing stunt sutil, laga nos mi asina. Ayera ma haña un un video ta bai rònt ei kaminda ku ta ofresé sena na restaurant Hasimentu i uña pa hendenan ku partisipá den e challenge di baile. Ke ben. Pa e baile, pa e baile di challenge aki so no morde pa bin elekshon wak i kai ta in tu voto. Ami ta bisa bo. It's a marketing stunt. Bo tene mester komprendé. Si bo no komprendé bo no ta komprendé nunka. Abo tin ku husg'é pa bo mes, seri. Mi tin, ey, trouwens, otro siman nos ta bay papia over di CMC, manera minister manda un koy, otro Minister mes por bin. Pasobra nan a tilde ma comprende di tin influencia den rapport cu kico ke men. Minister cabe manda un app, minister bo ta invita pa otro siman nos bay papia over di henter situacion di CMC, ma kere di haña otro siman para informacion escalofriante. Chi Vicencio, bon dia. Dia 21 di maart tambe ta bai sucede un cos escalofriante na Kòrsou. 2025. 2025. Eleccion. Bon dia, bon bini. Sí, danki pa e oportunidat pa papia un tiki tokante di un aktividat ku mi ta kere ta un aktividat demokratiko ku ta mas importante den nos pais, anto esei ta elekshonnan. Nos mester bisa sí ku e fecha ku a ser pone pa elekshon otro aña ta si no pasa nada prome ku e fecha pasobra den politica tur kos por no anto esei por nifica e ora ei ku tambe ta un stunt politico no ku bo ta laga e kos kibra na momento ku e ta kumbini bo politicamente. No e ta kumbini niun hende awoki. Nan mester kumpli kuater aña. Ya e por kumbiní di bèrdat. I tin eshunan si, no? Tin eshunan si ku e por kibra promé. Pasobra tin un eshu ku bo mester bo mester bai puntra kon e kos si ta por, ku ta por òf ta ki tempu ta pasa bo tin ku hasi algu si kuné. Bo no por bisa ku bo no ta keda sin hasiele pasobra bo ke laga e kos bai bai kuater aña pa bisa bai kuater aña. No, no ta djis pa kuater aña. E kos no por ta a todo kosto. Dus e ta bai e por ta posibel si. Por bin un issue por bin. Sí, tin un issue y tin issue y tin issuenan por ehempel tin un kos ta bai bo mes a publica Etienne ku ta e issue ku tin kompanianan ta hañando a haña Exoneracion. exoneracion di impuesto. Correcto. Ami loke sa mi ta verwagt tambe di oposicion ku nan lo bai puntra kon esaki por. Pero bo ta kere ku esei anke ku por ta e ta bèrdat? Lòs ku e ta bèrdat, bo ta kere ku esei tin sufisiente, laga nos bisa, forsa ku e dos partidonan ta disidí di apartá for di otro? Ami ta kere. No. Sí i no. Sí pa a lo menos, claro, bo ke bo ke partidonan a kumbini ku nos ta keda huntu a todo kosto, ok, dal bai. Pero si no ta esei e kaso, ami lo a bisa ku bo tin ku bo tin bo tin ku bo tin ku hasi pregunta pasobra mi tambe ke sa. Si bo tende ku un fabrika di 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 juice a wòrdu pordoná, faboresé, aya banda nan un referdo tambe wòrdu faboresé, ta kosnan ku den komunidat segun mi i i no ta kuestion di oposishon so, asta koalishon mes mester bisa no esei si ta bira dimas. Pero es lo Nos no no sa ku nen pone asina aki mi ta kere netamente den adaptashon di leinan di penshun etcetera tambe laga nos ta sinsero ku tin un benefisio komo personal den kere sinta Alison. Bon ya mi no sa pasobra bo ta sinta kuater aña pero no ta asina manera antes bo ta sinta kuater aña anto bo tin vol penshun si no ta berdad si no ta e kaso mas. Tres bia kuater. Dios, Dios, mi ta mira ki beneficio tin pa esei, pero. Mas largo bo bai. Sí, pero sabe no. Mas largo bo, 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 bo mantené eigenlijk. Pero, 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 pero un gobernacion di un pais, no, no por ta basá riba e pensamiento ku bo tin ku traha bo penshun. No, e no por ta. No, e no por ta, pero. Bo tin si no. Teoria. Ta teoria. Correcto. Den realidad Nos sa ku interes personal di politikonan, di sierto politikonan, na mi pareser demasiado politikonan, e interes personal ei ta pisa tin biaha mas tantu ku interes di pais. Ku nos ta perdí ori. E ta e ta e ta un discusion ferfelu pa hiba Angelo, Angelo, Alison. Pero mi ta kere ku E ta cuestionabel, bo tende? Si nos ta nos ta djis tin tin cosnan ta pasa, tin cosnan cu a pasa, anto mi no ke djis tira riba e gobernacion aki, paso esun di cuater di di tres aña pasa ey tambe tabata basha den beton, cu kico cu ta pasa cu nan cu bo ta pensa mende no, Awor si gobierno ta cay no, awor si honor na nos mes, no, nada, ketu. Ke men. Honor bira un ilusion. Sí, sí, sí. No tin nada. No, men pa mi, pa mi ta sincero, ke anto mi no ke, presidente Luis tambe mi ke tene riba gobierno aki so, pasobra esun ku nos a konosé promé kuné tambe, mi tabatin varios momento ku mi tabata puntra mi mes manera ta kon ta sigui, pero laga nos sincero tambe si ku bo ke stabilidat den bo pais, ke men na andere kant Bon ke pa kada chincha un kos un gobierno kiu kai tampoko. Pero no por ta stabilidad a kos di tur kos. Ta esei Ya, ben ku bo. ya. Anto esei atrobe ta mará, mane mane nos a menshoná awoi, na bo norma i balornan yori. Te ku leu bo bo konsenshi, bo moral ta permití bo sigui a sabiendas di algu, Ya. Pero nos tin profesor cerca nos aki nan pa papia de facto di nos eleccion cu ta bay tuma lugar 21 di maart. Manera nos ta filosofia aki si nada no pasa. Otro aña, si, 2025. Si nada no pasa prome ke esey. E fecha ta exactamente e ora y cuater aña. No, wara, tabata 19 di maart. Dos dia despues, no. Dos dia despues, ok. Sí, so bia pasá tabata diesnuebe di mart. Korekto. Sí. Jimmy, kuantu dia tin tin par di regla, no? Stel ku si mi ke bai elekshon, ke mi tin ku hasi? Si bo ke bai elekshon, yo rei lokual ku ta partisipá na elekshon ta partidonan, no? Ke men e por ta un partido di un hende tambe. Anto lokual ku bo mester hasi yo rei Ta sòru pa bo yena e formulario, no, ku Kranshi ta pone disponibel riba sierto fecha, anto yena e nòmbernan di e kandidatonan ku ta bai riba e lista den un sierto sekuensia i entregá esei. Anto e ora ei Konseho Supremo Elektoral ta bai evaluá wak e ora ei ku ta hendenan ku por ser eligí, pasobra ta tur hende por ser eligí. So si bo tin, laga nos bisa diesinku aña, bo por ta pone riba e lista ei. Bo mester ta biba na Kòrsou tambe, etsetera, etsetera. Ke men den e sentido ei ta bai kontrolá e lista, anto basá riba esei ta wak ku e partido ei a partisipá na e último elekshon ku e tin un asiento òf mas asiento den parlamento i basá riba esei e ta haña e ora e oportunidat pa demostrá ku si e ta un partido nobo ku e tin sufisiente sosten den komunidat. Anto e sosten ei ta wòrdu midí riba un por shento di e kantidat di hendenan ku a vota na e último elekshon. Den nos kaso e ta elekshon di binti binti unu. Anto e ora ei esei ta sali mas o ménos ochoshen hende, mas o ménos. So ta ochenta mil hende mas o ménos a a vota den e último elekshon. Anto basá riba esei e ora ei ta organisá un dia pa bo por mustra e sosten ei. Normalmente ta riba djasabra e dia ei ta pone, segun mi ta pone tambe den lei ku e mester ta riba e dia ei. I e partido ta haña e oportunidat di yama su fansnan pa bin sostené. Anto tin partidonan ku no mester hasi esei, no, pasobra ya kaba nan ta den parlamento. Anto mi ta haña, anto esaki ta ta mi opinion, mi ta haña ku netamente osea henter e e folklor rònt di e dia ei ta yuda un partido masha tantu mes. Pasobra e partido por wak kon e mashin ei ta traha promé ku elekshon. Anto ta dun'el un edge pa sali den publisidat, demonstrá manera tabata pasa den pasado ken ta saka e e kantidat di votonan rekerí e promé ke men e tempu ei ta tur partido ta tin un temporada anto ku tur partido mester a partisipá na e proseso aki. Juisto. Korekto. Anto henter e folklore ei ta ta yuda e partido ta daba un edge. Permití mi pa bisa bo di esun ku tin un un hende den parlamento ta e hende ta haña e asiento o e partido. Pasobra bo tin, nos ku por ehempel e geval ku bo tin ora aki ku Kòrsou, Trabou pa Kòrsou. E e partido a separá for di e lider òf e lider a separá for di e partido den kaso ku nan mester bai elekshon awor aki. E tin un asiento ke por partisipá na elekshon o no e partido tin e? Okay. Ken tene? Esei ta un pregunta difícil, mi ta kere. Anto bo no mester hasi preguntanan ke bo ya sa tambe. Mari por hasi. Preferiblemente bo hasi djaluna of djamars. Pero, pero, um, wak, lokual e, e asiento, no, ta bai pa e partido. Korekto. Anto e part, no e partido, pero de, depende di e resultado, un hende riba e lista ei ta haña e asiento. Na e momento ku e hende haña e asiento ei, no, ningun hende no por kita e asiento for di e persona. Partido no por bis'ele, no, bo no, bo no tin mag di haña e asiento. Anto e momento ei bo mester keda tene kuenta ku e e e asiento, ke men partido a partisipá na e elekshon. Ke men mi no sa kon esaki ta reglá den e partido ku bo a menshoná, pero Ta e partido tin e asiento solamente e persona ku ta okup'ele no ta masha bon ku nan. Pero e kos ku ta tin, manera Lisandro mi tin dos trabou pa Kòrsou. Korekto. Tin un ku tin e direktiva di, kome kai Arabir ei? Nos amigu ei, Gil, Gil, Omar Gil. Anto bo tin esun di Reanos Calves. Anto e kos ta separa einan, ma komo ta tin e kos ei. Bo tin ku imaginá bo pues ku e direktiva ta tuma distansha for di e pasobra ta meskos ku na momento ku nos menshoná un partido grandi, MFK, laga nos duna un hipotetis, señor Doran ta bai ku e asiento, ya, naturlik e ta keda sintá sobrá ku su asiento, pero ora ku nos ta bai elekshon bèk, E no ta forma parti di MFK y ta MFK tin e asiento ke men si e loke cuminsa na e momento ey cu un partido nobo na modo di bisa le tin cu bay riba su mes. E lo mester inscribi como bou di un otro nomber pasobra bo bay cu e nomber di MFK. Ke men locual cu ta importante den e caso aki ta ta ken ta legalmente representa e partido ey pa participa na eleccion. Si den corte bo ta bay dicidi. Si nan en berdad ta ta na Conseho Supremo Electoral Un tin statuto. mester busca mester busca conseho e ora ey en berdad cu ta ken ta e partido. Nos nos lo no tin pasobra mi ta imagina cu lo ta e directiva toch cu ta cu tin un statuto na momento dado cu ta duna e cierto autoridad of no of con con nos imagina nos así. Probablemente mi no sa e structura pero probablemente por ta nan tin e kiama di ta un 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 vereniging, no? Anto e ora ei ta miembronan den e e vereniging ta disidí. Mi no sa kua e struktura ta, pero mester keda kòrda si ku ta e partido ku a partisipá ta esei ta konta pa lei. Anto no e persona ku bai sinta den partido. Nos Ta konta tambe pa un hende ku tin voorkeurstem riba e. Lemi te puntra esei. Nos a mira e elekshon di Sint Maarten ultimo, ku tòg pa bo mira siendo den Reino Tin ta ta hantera un otro manera di asigná e asientonan Sint ei. Maarten no ta e mihó ehèmpel pa nos. Ami ke tuma e parti aki. Hustamente e ehèmpel kon kosnan no mester ta tabata. Dikon? Mi no ta kere den un sistema kaminda ku esun ku haña mas voto ta esei ta esun ku ta bai den Den parlamento. Parlamento ta kiko, Alison? Parlamento ta kiko, Alison? Parlamento ta kiko? Representacion di pueblo. Y mi ta considera cu ta esun cu tin mas respaldo. Pero, pero e problema ta, e ta bira esun cu tin mas sen. Anto bo tin cu educa bo pueblo. No, yo es un poco asina. Pero esei locual cu bo ta bisa no ta berdad, si. No, no, Alison, Pasobra, ke lo bisa cu un ta pasobra. Esun cu tin mas poder di placa te ta bay representa. Tuma Merca por ehempel, Trump tin mas hopi mas tantu sen cu Tabata cu otro Biden, sistema si. no? Hopi mas tantu, pero e no ta presidente di Merca si. E tabata asi. E tabata cabo, Si, grandi, Pero, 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 bolbe bek. No, pero, pero señor Sánchez, pa, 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 pasobra e pregunta di ami en todo caso, haciendo comparacion entre Sint Maarten cu nos, Kiko nos tin ku mira yori paso bo ta menshoná hecho ku serka nos akinan ta e partido de facto ta doño dje asiento te ora ke asigné na un persona anto e persona ta doño dje asiento. Na Sint Maarten bo tin e sistema kaminda ku anto si bo puntra ami heel plat parlamento pa mi ta representashon di pueblo anto bo ke e personanan ku pueblo a skohe ke men bo tin un konteo di kabes masha fásil ku bo ta hasiendo na final E konteo tin un meta e ora masha spesífiko, ken pueblo a skohe. Korekto. Wak, nos tin diferente sistema, no? E sistema, por ehèmpel, ku bo ta papia di Sint Maarten, no? Nan tin un lista, anto riba e lista ei e persona, e votadó ta vota. E persona riba e lista ei ku haña mas tantu voto, e ta drenta pa e partido ei den parlamento. Nos na Kòrsou, no, anto esei ta nifiká e ora un hende ku ta number binti riba e lista por bai parlamento representando e partido pasobra el haña mas tantu voto ku e number dos a haña. Ke men esei ta posibel. Bon, na nos, den nos pais, nos ta hasiel e otro. Nos ta bisa, nos ta konta e votonan pa kada partido, nos ta wak e ora ei kon kuantu asiento kada partido ta haña den parlamento, laga nos bisa el haña kuater asiento, anto e ora ei nos ta ban parti e kuater asientonan riba e kandidatonan riba e lista. Nos ta kuminsá na wak, no, ku tin kandidato riba e lista ei ku tin so asina yamá voorkeurstemmen. Nos ta bisa na papiamentu, nan a saka nan mes, no? Anto e voorkeurstemmen ta bai segun un un regla matematiko, ta wak ku bo tin un sierto kantidat di voto ku tin di haber ku e kantidat di votonan ku abo mes a a saka. Bon, e ora ei por pasa ku un hende ku ta riba number 20 a saka asina tantu voto, tantu hende a vota riba dje, ku e ta haña chèns e ora ei pa okupá un di e kuater asientonan. Si esei no ta e kaso, pasobra esaki no ta pasa hopi, si esei no ta e kaso, e ora ei e ta bai segun e sekuensia unu, dos, tres, kuater riba e lista ei. Anto e no ta bai segun esun ku a saka mas tantu foto. Wak, bo tin kada dos, tur dos sistema tin su bentaha anto e tin su desbentaha. E sistema di Sint Maarten ta pone ku kada hende riba e lista ei ta bai move. Ta bai move pasobra e mester haña voto, ke men e ta bira hopi aktivo. No. E persona den nos sistema ku nos tin, e desventaha di nos sistema ta ku esun ku ta riba number 20 e sa ku e no ta wou wòrdu skohé a base di voorkeurstemmen pasobra esei ta masha difísil, ke men por ta esei no ta trigger'é pa bira asina aktivo. Na otro banda bo por bisa tambe ku si un partido ta mas Uní, su kara pafó ta mas uní ora tin un mensahe ta sali i no ora tin 20 diferente mensahe ta sali. Anto bo ta bo ta pusha ku e partido ta bira mas un partido i no 20 partido den un partido. Ke men esei ta e e diferensia. E punto ku ami ta kere ku ta importante den nos sistema demokratiko ta ku nos no tin e abilidat, nos no tin e posibilidat pa skohe nos mes gobièrnu. Pasobra nos ta den un sistema kaminda nos ta skohe parlamento, anto nos tur sa no ku ta gobièrnu ta dirigí e pais. Anto esaki ta un sistema bo por bisa europeo, no? Na Europa e sistema aki ta masha komun, pero na mundu total mayoria pais tin un sistema presidenshal, ke men ku bo ta skohe e presidente òf bo ta skohe e gobièrnu den un elekshon, anto bo ta skohe tambe e parlamento. Nos no tin esei den nos pais. Algun, algun, algun aña pasá, señor Schotte tabata tin e e ilustre idea di bini ku un reforma pa loke ta trata nos nos sistema elektoral, señor Senche. Na bo opinion esaki lo a benefisiá nos òf? Ami ta kere ku nos mester hiba un diskushon serio kon nos pais ta wòrdu goberná. Anto ku e serio mi ke mendi ku nos mester akseptá ku nos sistema demokratiko tin algun buraku den dje. Anto esei ta nifiká e ora ku bo mester kambia nos sistema elektoral, nos sistema di dirigí pais. Anto ami lo lo propagá un idea kaminda nos ta skohe un parlamento i nos ta skohe un presidente. Manera laga nos bisa un pais manera Colombia tinele, Merca tinele, etcetera, etcetera. Djis pa nombra un par. Entende? Anto esaki e ora lo ta un tiki mas mas dirigí. Pasobra e ora bo ta pone e persona ei riba nan. Den varios caso ta pasa ku e presidente òf e minister presidente di e pais no ta sali for di e partido ku a gana elekshon. Pasobra ta dependé kon a traha e koalishon. Entende? Chibi, biniendo bek tok riba e partidonan ku tin ku bai pre-elekshon, bo tin awor ku un kombinashon man-pen. Awor, nan ta bisa bo si nan no tin ku bai pre-elekshon. Dikon? Pasobra ku nan nan ta yama e man p'e. Awor, stel ku mi bisa, un hende lanta bisa, pero dikon no ta ta konsentrá riba pen anto e obligá nan si bai elekshon? Bo ta bo ta volg mi? Sí, mi ta volg. Pasobra ta dos dos partido ta join, Anto bo ta bisa, pasobra esun tin, bo no mester bai preelekshon, pero e otro no tin. Wak, mi mester bisa ku naturalmente tur hende tin nan mes sistema di kiko ta lógiko. Ami ta haña ta masha lógiko. ku partido man ora e bai elekshon komo partido man, no, e ora ei e no mester bai preelekshon. Pero si partido man bai elekshon ku e lema, ku e partido, ku e nòmber pia na lugá di man, e ora ta un otro partido a bai. Ke men no ta e partido man ku tabata tin su representashon den parlamento i ku a saka un ekis kantidat di asiento. Ke men e momento ei e kos, e lógika pa mi no ta sinta aden si bo bai elekshon komo man pen. Si bo bai elekshon komo man, anto tin miembronan di pen riba lista, i ora esei ta otro. Pero mi mester bisa ku lei bo ora aki, no manera bo a komprondé, pasobra mi a informá, lei ta bisa ku nan no mester bai pre-elekshon. Esei lei ta bisa. Sí, pasobra mi ta puntra den pasado tabata tin merging di ku bisa organisashonnan polítiko, dus un ta promé biaha ku aki ta pasa. Man pen no re de facto ta bira man. Korekto. Anto e miembronan di pen lo ta tin ku gewoon join. Si. Ki dia abo Alison tabata boga pa dominicanonan bin Kòrsou sin sin visa? Ki dia e sion dominicano ku e ke bai riba lista kuné mester ta na Kòrsou? Tin un manera un limite di tantu dia promé bo mester ta na Kòrsou pa bo por partisipá na elekshon anto. Etienne, Etienne, e shon dominikano ei no, no por bai riba lista. No ta holandes. Ayoy, ta e un di e eisennan ta ku bo mester Nederlander. E ta holandes, e ta holandes ta. Anto no tin diskushon ri no. Kuantu dia pa mi? Ay, no. Ta dominikano mas. Juist, korekto. Pasobra si no e ta un venezolano ta sinta akinan kaminda mi ta sinta. Chichiruichi. Yo Sergio un pregunta. Nos ta vota, nos ta vota. Bo kaba? Ki tin un fecha mara nan nan ta me kende me nan. Sí, wak, lokual ku lokual ku nan ta hasi ta un sierto momento ora e fecha di elekshon wòrdu stipulá, un ekis periodo promé nan ta sera e lista di hendenan ku tin derechi di vota. Anto e ora ta E e e momento ei, laga nos bisa, mi ta bisa un kos, dje sinku di desèmber, no, nan ta sera e ora ei e lista, tur e hendenan na Kòrsou, no, ku ta biba na Kòrsou e momento ei, inskribí na kranshi, e ora ei es e nan ku ta mayor di edat, ku nan no a kita e derechi pa nan vota, etcetera, ta nan ta forma parti e ora di e kiesregister, no? Anto un hende riba e lista ei, e ora ei e por haci uso di pasief of actief kiesrecht. Esei ta nifica nan por vota riba mi y ami por vota riba nan. Esei ta pasief ku actief recht. Sí. Nos ta vota pa parlamento. Den caso aki nos sa pa bira minister bo mester tin un sistema di screen bo bira minister sin mas. Bo ta kere ku yega ora tambe pa screen den caso aki anto partido politico mester cuminsa Mirando nivel ultimo añanan di nos parlamento cuminsa screen candidatonan tambe cu meti hende riba nivel pa por cu conoce henter e sistema di staatsregeling cu por a lo menos por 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 sinta den parlamento y y debati na un forma sano. Wak, ami ta contra di henter e forma di screening aki. Te mi sa cu mi amigo sinta banda mi aki na preto cu esey Alison. Esey sigur no ta di acuerdo cu mi. Mi ta haña cu ora nos ta papia di un pais democratico cu basicamente tur hende tin derechi di ser elegi. Naturalmente ta asina cu ora bo haci cos cu ta completamente for di sla por kita esaki pa bo. Pero kico ta pasa den nos pais? Den nos pais nos tin un tipo di screening. Anto kico e screening ta? E screening ta entre otro cu nos agencia di inteligencia Nos departamento di inteligencia por bisa cu bo sa no, ma bay wak Ancho Lou su bida. Naturalmente mi no por comparti tur e cosnan aki cu bosnan, pero Ancho Lou no ta kosher. Kico Ancho Lou haci anto? Esey mi por comparti cu bo, pero mi por bisa bo si cu e no a pasa e screening cerca nos. Anto mi ta haya esey un cos cu ta inhusto. Mi si naturalmente mester check ku bo no tin debe, ku bo no a viola lei, ku bo no a mata hende, tur esei. Pero ta kosnan me ku mester ta verídiko si. Pero Anto no kos ku ta un tiki Señor bag. Sánchez, señor Sánchez ta konsidera Ristel e polítiko ta bisa, ami ta willing, fuera mi ta mi ta postulá mi mes. Mi ta willing pa someté mi mes na e screening aki, anto whatever mi no a cumpli cuné pa haci esaki publico. Dicon? Pasobra awor ki e ta zona manera cos cu anto na mi pone asina ki mi tambe ta haña e ta hopi sneu, pasobra bo bo reputacion ke men nos yu e cos yu keda hang pa semper. Ta ta ki señor Sencha haci anto? Ta ta ki base anto? Ke men lugar por ta tun debi belasting bo tin ke men ke men pa pa nos ta even E mester e mester ta un cos cu ta controlabel, cu ta verifiedbaar. E e ta sinta acerca bo riba e hecho di e falta di transparencia naar buiten toe kico a sali. Shonan, alo, laga nos comprende e cos y separa e cosnan for di otro. E screening ta pa bira minister. E hende ku ta bira parlamentario ei no, no tin niun screening p'e. Si, anto esei Angelo netamente ta trese padilanti ku ta bon pa tin un screening asina. Ami ta haña, Esei, ami esei ta ami ta haña haña si. ku no mester tin pasobra Wak, mañan esei Dios ta ke. parti demokratiko. Si, ok, pero wak, mañan ku Dios ke, Pero bo komo ta haña ta. un guy ku ta, por ehèmpel, ta super bon den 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 baliamentu, bali bali henter su bida so so, masha popular den kaya mes, mi pone kaya riba mi lista, e ta kohe 10,000 voto, no modo di papia, e ta haña chèns di drenta parlamento, Pero su abilidat ta solamente baliamentu so. Mi ta kohe ehèmpel Komo di mi di? di Maria Borgia na Italia, ta na Italia si no ta? Tabata ta un prostituta, tabatin na Mexico tambe tabatin un prostituta. E ta su libertad. Sí. Mi ta kere Esei ta Angelo, libertad. Angelo su pregunta ta iba bo na e parti di preparashon. Anto ku preparashon no nesesariamente nos ke menshoná e mester a kaba un sierto nivel, pero sí, por ehèmpel, ta hasi tenminste manera un kurso na komienso di e periodo pa prepará e hendenan riba esaki e trabou Esei ta ta houdt tarea di in. e partido. Por awor nos. E partido ku pone un hende riba lista mester prepará e tambe. Lamentablemente e partidonan Dat na Kòrsou gebeurt niet. no tin Juist. tempu. Anto mi ta kere Esei pregunta ta esei kon bo ta kon bo ta en todo kaso obligá un tiki pa e hende por tanto pasobra no ta tur hende den bo partido ta bai yega kisas den parlamento tur un grupo ta yega. E grupo ku ta yega ei ora anto por ta bo ta bisa okey Prome ku elekshon mi no tin e tempu, mi no tin e sèn, mi no tin e fondo, ku e instituto parlamento mes ta hasi un invershon bisa shonnan tur e personanan aki ta vòlg un kurso, un crash course di tantu pasobra di di. Nos ta kopia di Hulanda, anto esaki nos ta kopia di Hulanda. Na Hulanda e miembronan di parlamento ku drenta Tweede Kamer tin ku bai un kurso. Pero akinan tambe ta sosodé. E ta sosodé, pero no ta haña e atenshon. Atenshon de. Ora miembronan nobo ta wòrdu guiá unu dor di nan mes partido, no, pasobra bo ke pa e kos kana bon, anto nan ta haña tambe un formashon ora nan drenta ta kiko ta nifiká un reunion, etsetera, etsetera. Esei ta sosodé dor di griffier òf dor di instituto di griffi. Pero wak, Ami ta un hende ku ta gusta buki, no? Gusta buki mashá. Anto, pero un ta gustamentu di buki, hasi estudio, finalisá ku e un título ta hasi bo hende. Si nos wak, por ehèmpel, un minister, mi ta menshoná nòmber tambe, nos promé minister defunto Wancho Everts. El a kaba universidat? No, e no a kaba universidat. El a bai universidat faya? No, e no a bai faya. Pero un di nos minister, prome ministernan no, ku tabata ta no, esun ku tabata por a defende kos masha bon, papiele, splika hende kos, etcetera. E tabata tin, tabata un hende sin formashon, no, laga nos bisa universitario, pero ku tabata ta sa kiko e tabata ta hasi. Bo no mester ta di akuerdo kuné, pero e tabata sa ku el hasi. Wak awor no, ministernan no, einan mi ta menshoná nòmber, ku tin títulonan no di links bai rèks. Anto wak kiko nan ta hasi. Anto mi ta bisa bo sa no, un ta título ta hasi bo hende, ta hasi bo un bon minister. No, no se papia di título, pero si kier un preparashon, bo mester un preparashon, bo mester por tin un konosementu general, algemene ontwikkeling. Ya, de, sí, awendia no, si bo tende den bo komunidat ke tu bai ku hende ta papia di e diputadonan. Mens, no nos ta biba. E diputadonan, e gezaghebber. Pero e fo, e hende e fo, pero e hende den parlamento sí. E hende e, no, no den parlamento, e hende e fo tambe den parlamento un dia. Si e ta asina popular. Komo nik mi ke men di, si nos ta papiando ainda di e diputadonan. Nos ta nos ta 14 aña mas leu. No tin diputado mas. Sí, ni diputado mas, un tin gezaghebber mas. Sí. Ya bo Pero, tende pero esei. Angelo, Bo wak, si bo nos bo ta tende esei, bo ni konosé bo mandatarionan. Esei mi ta di akuerdo ku, pero Angelo, si No, nos no. sistema, si nos ta yama nos sistema demokratiko, e ta nifiká ku tur hende tin e oportunidat di vota. Si no bo no ta demokratiko. Si no e ora ei bo mester tene kuidou, pasobra un sierto momento bo ta bisa bo sa no, tal hende si por vota, tal hende no por Korekto, vota, pasobra korekto. e esun ku no ta skibi, no por skibi, no por bai I vota. esi, esi Bo ta, mester esi tene tabata e masha kaso kuidou kaba ku si. esei. Nos, desde nos kuminsamentu tabata den e kaso kaminda hende muhé no por a vota o e hende hòmber ku tabata tin sierto edukashon òf ku sierto status so por a vota. Entonces nos ta bai bèk na dje. Bin bèk riba loke ta aktual na Kòrsou, ta un echo si ku e hende ku ta bira parlamentario mester haña un formashon. Di akuerdo ku Angelo, e hende ei ta e partido ku a postulá e hende ei i bai lag'é. A komete un krimen kontra e hende mes. Pero di otro banda, e parlamentario, esun ku wòrdu skohé den un funshon, e mester a eforsá i buska pa su mes pa e por forma su mes tambe, Gibi. Mi no ta kere ku e ta bisa, ya, mi por yuda na a, mi a wòrdu elegí, no hende yuda mi, no hende un coach mi. Despues di tres aña no, bon bo tin un parlamento, bo mester sa unda ta lèk, unda ta links, unda ta rèks, no. Bo santo ta p'esei no, Mi ta masha interesá den historia, pasobra si bo wak no, kon partidonan, Nashonal ku Demokrat, tabata ta atendé ku e kosnan aki den añanan sinkuenta, sesenta ku parsialmente setenta. Ora un hende bira drenta parlamento pa di promé bia, Bo sa kiko e lider ta bis'el? Korekto, mi sa. Bo ta bai reunion, bo ta sera bo boka, bo ta Korekto. tende bon, tende kiko nos ta Skucha papia. so. Bo ta Sòru sin pa bisa bo no nada. hisa bo dede bai papia nada. Anto, t'esei tabata ta I, e, i, e, i, e, e i, anda forma. skohe unda bo ta sinta. Bo ta Pero bo tin, sinta, bo bo tin ta un sinta, desaro, bo tin un sinta banda un. desaroyo awor aki kaminda ku tur hende tin un opinion riba algu, Tur hende ke duna nan opinion riba algu tambe, ke men hende ta muchu mas konsiente di su derechinan, di su libertat di ekspreshon, di su ke men e ta ya i si bo puntra ami e ta un refleho ke men e ta e ta zona kisas pa abo Niet fijn, bo ta verwacht un otro nivel, e ta salí for di ken abo ta. Bo ta yaba ku un komunidat ku ta wak i ku ta haña ku tin un ekselente trabou ta tumando lugá, no ta mira kiko ta falta. Ke men, si bo puntra ami, e no ta bai djis pa edukashon di e parlamentario, pa ami e ta bai pa edukashon di henter bo pueblo. Pasobra bo pueblo ku tin e poder elektoral ei, e mester por komprondé e ora ei Kiko e persona ki mester por? E persona ki por rekogi si of no, ke men e ta e ta inkluí pa mi halsamentu di nivel di henter bo komunidat, anto kon bo ta bai duna kontenido na e parti ei? Kon bo ta siña bo hendenan evaluá si e trabou ta wòrdu hasí si of no? I pa bini bèk riba loke señor Shencha menshoná awor ei, e eskoho di bo parlamento lòs for di e eskoho di bo bo presidente of en todo caso bo bo gobierno, mi ta kere ta algo cu lo tin cu duna e tipo di actionnan ey, laga mi pone asina ey, caminda bo ta bisa hey e e loke nos e asina e famosisimo rubber stamp cu nos ta blo menciona, bo tin un parlamento cu de facto ta schuif a schuif pa minister por a bira Ke men dor ku minister a schuif, aba bira parlamentario, ke men e pregunta e ora ei, kon kritiko bo por ta na e persona ei ku eigenlijk kasi a hasi bo un fabor pa bo ta sinta? Ke men e e ta algu ku manera señor Sanchez ta bisa nos tin ku ban hasi un nos tin ku hiba e e tipo di kombersashonnan aki papia fuertemente komo pais tambe nos ta satisfecho kiko por drecha, kiko por bai mihó, kiko nos tin ku adaptá di manera ku bo ta haña un sistema ku ta funshoná. Wak, nos a hasi un investigashon, weliswaar esaki ta un investigashon un tiki bieu, pero tòg m'a tresele, pasobra tabata un investigashon nèt promé ku 2010. Anto nos a puntra e hendenan ku pakiko ta nan ta skohe pa un sierto partido. Anto e motibu ku hendenan tabata ta trese e temporada ei No ta asuntu ku mi ta haña e programa bon, no? Sí, naturalmente ta tin un par di hende, 10% e temporada ei ta bisa pasobra mi ta haña e programa bon, no? Pero mayoria hende, anto nos ta papia di un kuarto e ora ei, ta skohe un partido òf un hende. Pasobra hende ei mi tin konfiansa den dje. Mi konos'el, mi sa ku e ta un hende serio na modo di papia. Mayoria hende ta skohe pa e motibu ei. Anto e ora ei ta lógiko ku e ora ei e kantidat di hendenan ku no ta bai vota, ku ta un kos hopi ferfelu den un pais, no, ta lógiko ku hendenan ku no ta bai vota, no, a para bira hendenan ku konsistentemente no ta bai vota. Kiba no ta kestion di vota e biaha si, anto otro biaha no. Anto e kantidat di hende e temporada ei ku tabata tin dos elekshon o mas sin bai vota, di e kantidat di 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 hendenan ku no a bai vota ta hopi grandi. Tabata mas o ménos un trinta, kuarenta por shento di e no votadó ta hende no votadó struktural, ke men ta hende ku a bira lomba pa votamentu. Mi por conclui dos cos ore, of un di e dos cosnan. Un di nan ta cu nan no ta pertenece na e 10% cu ta vota riba partij politiek programma, pasobra cu nan no ta hende bon, of nan ta nan no ta sinti nan mes confia cu niun otro candidato riba e lista te pa nan bay vota p'e. Dus nan ora nan ta bisa niun di dos, awel mi ta vota. Bo bo tin un grupo grandi tambe ku bo no mester excluí den bo komunidat, ku ta e grupo di religiosonan. E ta tin tin algun hende ku ta ku ta ku ta pertenesé a un òf otro misa ku nan no ta haña ku nan ta rekonosé rekonosé e gobièrnu pa nan nan gobièrnu ta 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 ku nan ke men Dios òf ke kiko otro ku nan ke nan no ta haña pakico nan ta bai vota Mas e ora ei, Bon, mi no sa pa kon bo mira e e grupo, parti e grupo ta struktural. awor aki, no? Pero e temporada ei, mi ta papiando e ora ei di diesinku aña pasá, no ta nèt promé ku 2010, e grupo ei no tabata asina grandi, pasobra, ya, naturalmente tin un un desaroyo, por ta tin awor aki mas diferente tipo di religion, pero ami ta kòrda ku ta un misa tin Kaminda si bo ta miembro di e misa ei bo no tin mag di bai vota. Segun mi ta unu, ta Testigo Jehovanan. Anto. Pero bo tin derecho di opiná rei den bo komunidat. Sa ta bisa si bo no bai vota bo tin derecho di opiná. Esei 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 ta mi pregunta rei. Bo tin un punto, bo tin un punto sigur sigur. Oh Jimmy, si nos extra trek e e onderzoek ei trese na aña 2023, Anto mi mira e resultado di nos censo, mi sa ku san a tene kuenta ku nan ta bisa ku hopi hende di Kòrsou su nivel ta hopi abou. Ki konklushon nos por trek Henri? Wak, e konklushon ku nos por trek for di e sifranan di censo, anto esei ta un kos daño hopi bon ku bo tresel padilanti, ta un kos hopi ferfel ku ta pasando den nos pais. Ku nos pais, nos hendenan eduká ta bandonando nos pais. Anto lokual ku nos ta haña bèk ta hendenan ku ménos edukashon. Anto e kos aki ta un kos masha peligroso mes, pasobra bo por biaña bo den un situashon, no? Laga mi bisa el un tiki mahos a la Boneiru, kaminda, kaminda, si mi sa, mi sa a la Boneiru, kaminda tin hopi hende, laga nos bisa, ku no ta netamente yu di Kòrsou, ku ta bezig ta dirigí kompanianan, institutonan i asta por ta institutonan di gobièrnu. Kimen e kos ei ta un tendensia hopi hopi peligroso, no solamente den edukashon, pero tambe den entrada. Si bo mira e e bida sosial, e situashon sosial pa nos salí for di senso, No, e kos ei ta un kos ku mi ta haña straño ku el a haña asina tiki atenshon te ku te ku awor. Mester haña hopi mas atenshon. Bosan komo instituto lo ke bini ku un investigashon pa wak kon leu enseñansa, konosementu, edukashon ta influensha sea di bon of di malu nos politica? Wak, nos a hasi komo sentro di doktor, nos a hasi hopi, hopi investigashon. Na mi pareser anto, si mi kue nan pone nan riba un rei, sigur manera un 20 investigashon den e kurso di laga nos bisa e ultimo 30 añanan. Anto mi mester bisa ku mi ta masha gradesido ku e sosten, e supsidio bo por bisa ku Sentro di Doktor tabata haña. Pasobra usando e posibilidat ei di e e fondo nos por a hasi e tipo di investigashonnan aki. Pero ya, nos no tin un sosten mas di gobièrnu ke men eur nos lo mester drei gewoon ku sènnan ku ICUC generá anto nos por hasi eur e tipo di estudionan asina. Anto ami ta kontra pa hasi tipo di estudio asina aki buskando sèn riba kaya. Esei nunka mi no hasi el pasobra bo ta tuma sèn por ehèmpel serka Alison ku ku tin basta mi haña 5000 elu serka Alison anto hendenan haña sa ku ta 5000 elu mi haña serka Alison anto bisa bo ta mira ta p'esei e resultado ta asina no. Pasobra bo mester bisa lokual ku Alison ta pensa. Ke men, esei bo no mester hasi pasobra bo ta daña tur bo kredibilidat ku bo tin komo investigadó. Esei no tin e mesun risiko ku si bo haña di gobièrnu? No, pasobra gobièrnu, mi no ta bai serka gobièrnu ora mi ta traha lista di pregunta i gobièrnu no ta hañ'ele serka mi adelantá p'e wak tambe ku e ta di akuerdo kuné. Pasobra e kontakto ku nos tin no ta un kontakto di laga nos bisa sinta ku gobièrnu na mesa mester splika gobièrnu kiko nos ta bai hasi. No, esei no a funshoná sigur ku ku no, ku sentro di doktor nos no tabata tin e kontakto ei. Awor, señor Sencho, bo ta papia di e parti di e loke a sali di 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 CBS tokante di nos hendenan. Mi mi ta ñe un kos hopi difísil, bo sa. Anto sigur pasobra mi ta traha den enseñansa, mi ta kere kada bia ku mi tende e kos aki, e ta gewoon un duelo. So bo ta bisa esaki ta bo trabou, juist den formamentu òf formashon nan e pone asina di bo di bo hendenan, anto e ta e ta pijnlijk. Anto kada bes ku nos papia di dje, mi ta sinti tambe ku e polarisashon ta bira mas grandi den bo komunidat tambe, ke ta bira un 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 grupo di e ora nos ku nan ku hendenan kisas asta ku ta lager opgeleid ta sinti ku ey tin un grupo ku ta kijk neer, bo sa ku ta wak wak nos ku menospresio of wak nos manera hende bobo. Si, mi ta mi ta haña un kos hopi hopi vervelu pasobra mi ta konsiderá ku e ta un realidat ke men nos no por nos no por hasi manera e no ta un realidat sino ke men bo ta hasiendo un senso kaminda bo ta gewoon simplemente midi e porsentahe di bo poblashon ku ta a sigui un of a caba un opleiding na tal nivel, na tal nivel, na tal nivel, bo ta, bo ta conta, anto e realidad ta cu e for e conteo ey ta sali un resultado. Pa ami mi tin mi tin masha masha dificultad cu e manera con nos ta of e peso cu nos ta mara na dje. Pasobra laag opgeleid e ora ey ta crea e ora nos papia asina ey di hendenan laag opgeleid e ta zona manera hende bobo. Caminda cu mi ta kere cu no necesariamente ke men mi splica cos aki. Pa bo ta splicando bon, pasobra wak, bo usa e palabra bobo. Si. Bobo ta un un bon palabra. Wak, bo tin hende bobo cu no tin formacion. Pero bo tin hende cu ta doctorandos, Correcto. ta profesor, Correcto. nan ta bobo tambe. Bo ne ke men, mi mi ke, bo sa. Si, hopi bon. Paso, paso berdad mi tambe ta kere Ta great pa bo forma bo mes, mas ku klaro. Anto sigur si nos ta mira enseñansa komo un medio pa siña hende pensa, ke mester no ta djis akumulashon di informashon, nos ke siña bo pensa, pasobra mester bo ta bisa tiendenan ku a kaba un un opleiding ta forma riba tal área, anto bo papia ku nan riba kiko ta otro bo ta bo ta e e ta sorprende bo tin ora e nivel ku ta sali afó. Siendo ku tin hendenan bèrdat ku kisas no a kaba niun opleiding. Bo tene nan papia, bo tene nan analisá, bo tene nan wak nan informashon. Ke men, mi mi ta haña kos un kos difísil pa papia riba dje. E echo ku bo ta bo ta sinti el e bèk den bo gobernashon, den bo representashon etsetera, pa ami mi ta kere e ta un, nogmaals, e ta un refleho i tin un responsabilidat masha masha grandi mes riba esnan ku sa Pa yuda esnan ku no sa e ori. Ke men, nos por keda bisa ke tu bai ke nivel ta kinan, e nivel ta kinan, pero di ki manera nos ta ban hisa e nivel aki? Anto p'esei ami ta bisa tambe, pa ami e no ta ni mará na Parlamento, e ta mará na eilandbreed. Kon nos ta ban siña e komunidat aki okashonnan? Ke men, kon nos ta evaluá? Kon nos ta mira e funshonamentu di un un gobièrnu? Tin, mi mi ta mira awor aki, anto mi ta yama masha great, e manera, manera Angelo ta bisa kon nos ta market òf kon gobièrnu por market su mes un kos hopi great, ku ta pone ku hende ta sinti awor aki ku gobièrnu kisas ta hasiendo mas, siendo ku ta simplemente su trabou gobièrnu ta hasi. Ke men, pero e echo ku ketu bai e pueblo ta haña e informashon ta dun'é e sintimentu si ku gobièrnu ta moviendo. Kaminda ku promé ta un kos ku ta pasa tra e porta será e koitá anto ora tin algu bo ta tende anto ora tin ke men e manera kon nos ta ban kon nos ta ban involukrá tur hende pa nos kibra tambe si bo puntra ami e nos ku nan aki. Ke men ami mi ta mi ta mi ta mi ta yu di Kòrsou anto mi ta sinti un duele profundo di mira ku na e alturanan aki nos tin diskushonnan ainda kaminda ku nos ta ban separá nos finanshonan. Ta nos tur ta riba baranka aki no anto nos tin mester di tur hende. Ke men nos nos tin mester di tur hende ta hoog opgeleid nos tin mester di tur hende. Korekto. P'esei mes, pa tur pais na mundu ta tene un senso laga nos bisa kada dies aña. Anto pa netamente pa ora bo hasi e konteo den bo pais, e ora ei abo ku komo komo gobièrnu, abo komo parlamento òf kalke instituto mester kue e datonan ku a bini, e konklushonnan ku a bini for di e senso i hasi algu kuné na bienestar di bo propio instituto, negoshi o na bienestar di pais. Anto mi ta haña ku den e kaso aki nos no a hasi uso di dje politikamente anto gobièrnu, parlamento, di e resultadonan di senso. Un otro kos ku bo trese padilanti ku mi ta kere ku n'e momentu aki ta bai bira kada bes mas importante den politika ta e aspekto di merkadeo. Angelo a trese padilanti, abo tambe a tresele padilanti awor. Nos mester komprondé si no ku merkadeo ta algu importante, pero merkadeo no no ta tur kos. Paso hende, komportashon di voto di hende ta dependé di vários faktor i no solamente di e faktor di kon bon mi a merkadiá esei. Mi ta duna un ehèmpel. Na elekshon, si mi no ta erá, tabata ta elekshon di 2007, por ta bo mester korigí mi, Alison, kaminda partido Frente Obrero su lider Anthony Godett tabata ta den prison. Anto tur kos tabata mustra no masha bunita ku Frente lo no a saka ningun asiento pasobra Frente tabata ta kibra. Anto e otro partidonan tradishonal ta nan lo a bai. Nan ta tin nechi merkadeo tambe. E resultado tabata kompletamente otro. Pasobra señor Godett a sali for di prison, kana, mi ta kere shete misa, no? Anto segun mi el a saka tambe shete asiento, mi ta exagerá un rato, ocho asiento el a saka. Bon, ke men den e sentido ei bo ta ripará, no, ta kiko, kiko, kiko balor merkadeo por tin. Elekshon, no, Resultado di elekshon pa gran parti ta wòrdu disidí e delaster periodo promé ku elekshon mes. Un hende awor aki bo bai puntra el ki bo ta vota na mart otro aña, naturalmente tin sa bon bon ke ta bai vota, pero tin hende ku ta bisa mi sa, so mi pensa riba e koi. So e politica no ta asina importante pa mi ku fe di awor aki mi tin un posishon ku mi sa ta kiko mi ta bai vota. Ok, Etienne, Bo no caba bo agenda? Ta kere cu otro siman nos lo continua cu e agenda. Pasobra graag mi kier a discuti e parti cu bo a bini bo a pone bo agenda cu ta e asunto di e di e con e hulandesnan ta mira nan como bisa corupcion. Sí, Sí. salió. Lo va a quedar para Jimmy. Es un di NPO? Sí, No, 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 NPO es un otro caminda. Esaki tin otro caminda e paisnan. Correcto. Um, Hulanda numero ocho. Den Numero caso ocho. aki, sí, NPO Dinamarca numero numero uno, Sí. Switzerland numero dos, que asina. Es un mas corrupto Es un mas of menos corrupto? Menos corrupto. Menos corrupto. Menos corrupto. Anto graag mi. Menos corrupto. Sí. Tin ocho hende mas mas clean ku Hulanda, shete hende mas clean ku Hulanda. Anto shen ta mas, so mas o menos shen pico pais tin. 92. Ah, tin gana el Ta keda patras. Ta keda patras. En tur otro Venezuela ta tin un pais di. No, no Kòrsou ta pone. No, Kòrsou otro pais como tal. Te sei mi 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 ta interesado in dje. Ke men Mi ta insisti ku tin demasiado korupshon den e pais aki. Ablief? Gut feeling? No, e, e, bo ta mir'é, bo ta mir'é. Tu, e, esun ku bisa mi ku no tin korupshon na Kòrsou pasobra nan no ke mir'é korupshon. Ke mi a bisa bo ke bisa mi, awe mi a hinta Alison riba e promé djasabra den febrüari ku nos Ministerio Públiko no ta funshoná. Pasobra tin tantu korupshon ku abo ta mir'é, mi ke men di ora ei, ta Nan, nan tampoko no ta mir'é. Nan no ta mir'é. E ta meskos ku por ehèmpel tin asina tantu infraccion den lugar di nos tráfiko, nos tur ta mir'é, polis no ta mir'é. Ta mesun kos. Ama mi mi konklushon mes ku mi ta bisa ku nos tur ta korupto den e pais aki. Nos tur. Bon ku eksepshon di bo santu. Wara, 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 no, wara, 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 no staba. E kos ku ta esun ku no ta kue, no ta partisipá, ta defendé esun ku ta partisipá na dje. Pero ta un diskushon. Si ta un di nan, tambe nos ke papia riba e asuntu di e faboresimentu, Etienne, di asuntu di di belasting, pa nos wak kiko e ta bèrdat e ta, ku ta faboresimentu tin di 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 hen di sierto figuranan na Kòrsou ku nan por hasi inisiativa pasobra nan a kere e kos a kaba, pero esei ta e kaso ainda. Pero e ta bèrdat tambe, pasobra. Ta esei ta e kos. Juist. Anto di mes a keda ku e minister ta bini tambe pa papia over di no su baliamentu pero riba e sek e parti di loke a pasa na na hospital. E invitashon a keda ekstendé en todo kaso. Korekto. E pa nos un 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 klarashon no ku bèrdat e kos ta stop asina òf pero e pero e problema ta pero no pero lòs di e echo ku ta tin un morto bo tin tambe un rapòrt kaminda Ta dos instancia di salubridad ta ta den clash cu otro. Uno hospital tambe tin su hendenan y inspectie. Anto inspectie sa Dicon dicon nan a bin con di dos rapport? Es un problem ta Segun mi ta e mesun rapport si, E mesun rapport. E mesun rapport. Nan a bisa yera tambe e mesun rapport. Pero Inspectie no bai den contenido di rapport, e no por divulga niun nada den rapport, se koe ta gewoon un algo prive, priva e ta. Anto na final di e tur e cosnan aki e famia por haña cu ta envolvi ta e rapport, anto cu hospital ta haña e rapport di e caso aki. Hospital no sabi cu absolutamente. Esey, esey ta loke cu cu ta keda na e famia eri cu e ta bai divulga algo den privaci, di privacidad di nan e ta bai divulga esey. Mas scucha un famia di dje ayera a bisa cu nan ta bai corte. Sí, pero no bai den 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 di van di E contenido sí, di sí, e rapport, sí. contenido di rapport. sí. Esei esei ayer inspector di seguridad a bisa nos ayer di caso aki. El a di simplemente ta e loke ke sa hasi normalmente duna minister e un un briefing. Pero el a yega na un tendencia masha masha peligroso mes caminda hospital practicamente ta haña cu e inspectie ta manera len na politica. Sí, tu acusacion, tu acusacion hopi fuerte. Hopi fuerte. Sí, sí mi ta haña un acusacion hopi fuerte. Sí. Minister na su bes ta manda, minister manda pa mi, e ta bisa, reaccion di Martina, director di CMC, ta un falta di respet pa inspeccion di salubridad y alabes ta un falta di compasion pa dolor di famianan di victima. Sí. Mi ta, mi ta, mi ta kere e, e, e impasse ku nos ta den tambe, um, Pa loke ta trata salubridad mi ta kere ya si y mi ta kere mester sinta na mesa kabes friu ban pa come hende grandi sali afo. Pero por lo general si los for tur cos así tin ta normal normal tin hopi hende cu fayece Ta pa motibunan di falta di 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 mediconan, motibunan Fayonan di medico. fayonan di uso di remedi, tipo Hopi cos sa, asina. 50%? Ta un cos cifra mas pisa bo ta Ta bisa. ta tabata ta tin un na Hulanda anto y na Merca. Ah, bo na television si. Correcto, correcto, juist, correcto. Na Hulanda, ok. Ja. Y aki lo no ta diferente. No. Tampoco no kere. Sí, ahí está. Ey, um, nos tin ku bai ser aki. Sí, ta. Nos ke, nos ke permití uh, señor Sencho tuma despedida un rato asina aki di nos oyentenan promé ku mi sera. Señor Sencho, masha danki ku bo ta teme meinta ku nos. Sí, sí, mi ta masha contento cu mi tin mag di ta parti di e programa aki, maske ta un bia, so ta un programa cu mi ta scucha tur djasabra, casi tur djasabra. Abo si ta scucha? Ami ta scucha. Danki pa e oportunidad. Yes, masha masha danki señor Senche. Um, e prome ku mi mi sera na mi djis bisa esaki, um, papiano di merkadeo awe, bo a tuma nota ku Ministerio di Trafiko, Transporte i Planifikashon Urbano um, ta tambe bezig ta komparti informashon ku komunidat den kuadro di esei uh, kambio di uh, situashon di trafiko, den e kaso aki di Van Stokstraat, uh, ku ta bira uh, tweerichtingsverkeer. Um, ami kier a. Ki pa kere wak? Si, si papia. Ami kier a pidi eigenlijk un auxilio. Ami ta di pariba, esaki ta den Santa Maria. Santa Maria, si. Si, na altura di Centrum Supermarket Mahaai. Van der Stolk Sí. kai di UTS. Sí. Di Santa Maria. E tabata, e tabata verboden antes, el a bira awor aki di twee richting. Waar de politie daar, no? Sí, die warde politie kai. Tabatin. No, Tabatin. awor aki, awor aki. No, esun di otro na Pastelstraat. Pero Van der Stolk staat esun kaminda UTS ta ahí. Oké. Sí. Sí, sí, warde politie den awor aki, sí. Sí. De kaminda sterk bij Chinees ta ahí na Punta Hachi. Sí, sí. Ami kier a pidi un auxilio na altura di Centrum Supermarket Mahaai. Bo tin un momento dado e kaya ta bini e ta twee richting. Na un momento dado si bo ke sali di e kaya ei bo tin ku drenta e parkeerplaats di Centrum ku ta un tereno priva ku ta sera asta na sierto orario di dia. Ma si bo ta biniendo dje banda Centrum a sera su tereno ke men e ta un tereno e ta un kaya hancho sufisiente pa dos outo pasa. Mi no sa kiko e pensamentu tabata na momento ku a a como ta bisa a seca aki inrichting pero mi ta kere en bista cu tin cambionan ami kier a e ta algo cu mi ta irita mi mes na dje constantemente mi tin bay deze mi ke mi ke bisa esaki tambe. Ah, pero pero prome bo finalisa no. Bif? Vondelstraat. Ah, esey esey mi ke bini riba dje wak esey mi ke bini riba dje. Tambe Wak ora bo ta duna informacion no mester duna incorrecto. Mi conoce, bo conoce kaya Julio Martina? Ta Julio Martina. Julio. Mi conoce kaya Julio Martina, kaya Julio Martina. Sorry, scucha un koki. Scucha un koki. Ah, si. Yes. Oh, look at on. Eto bon ke on, ke kana. Si, awo si. Na krusada Vondelstraat i Kaya Julio Martina. Servisio pa Obra Públiko, OWI, ta indiká ku e kambionan lo ta, Tráfiko ku ta sali for di e sitio di parker di Winkelcentrum Brievengat lo mester duna preferensia na tráfiko riba Kaya Julio Martina. Tráfiko riba Vondelstraat lo mester duna preferensia na tráfiko riba Kaya Julio Martina. E kambio aki ta teniendo kuenta ku siguridat di tráfiko i. OWI, bai kambia kos ei. Entonces Kaya Julio, ta da su nomber. Ah, mañana sabe que cae Itin, Itin, Itina, Itina Rosario. Como de que men. Klopt niet, Romana. Kon ik hier, maar trece van even die oeiera. Hier bij cambio texto aí. Onene, a me costa drechi. Não para Julio, de Julio, mas ainda consegui ver, zet je? Incrível, não? Yeah. Não vem nem para controlar com aqui. E nieuwslezers. No. Sí, ami a pidi mi auxilio aki, ya caba tin oyente cu a reacciona aki. Oyente, nos ke gradeci bo inmensamente obviamente cu bo a sintonisa nos, cu bo tabata tei cu nos for di nuebe ora y meinta, mira ki dushi asina nos a start e djasabra aki pa bo cu un dushi conversacion atrobe. E famia of e audiencia di Tribuna Popular di berdad gewoon tur siman nos ta conoce tambe personanan nobo masha dushi e reaccionnan di hendenan cu ta bisa mira aki tur siman claba nos ta pa scucha Tribuna Popular. Un señora ta bisa mi den siman mi no por ni bel mi mama e ta bisa bon bon sa cu ta mi bon bo bel mi awor aki pa tribuna mi ta tende. Un hende cu conoce di trafico ta bisa bo Rochelle como ta bisa no por. Super peligroso, bisa Rochelle cu hopi hende lo muri si haci cay dos direccion na centro. Si no papia mes. Bo ta pone un drempel ey ora trafico cu ta bin to. Papia mes. Bon ta yen caminda bo ta drempel pa baha velocidad ta ke a pasa? Y tin problemas cu mi ta nan ta keda afo si no tin accident para. Nos tin pone atencion tambe na e e guera cu tin den Partido Nacional. Bo a tuma nota di e forma cu a ataca e minister cu tabata encarga cu cu meyo actualmente tambe. Mi sa cu bo a tuma nota di esey. Obviamente den extra tambe. Sí, correcto. No se papia. No, no, pero e reaccion di e partido mes. Eso sí. No, pero no sé conto. No, pero pero mi ta comprende, pero Joyce, esei no no sé tercer dilanti, pero sa ku nan tin prepara. Paso ta tin parte un partij dat. Ah, ta ta pelea entre exponente di partido di nomber N anto ku un di partido di exponente di partido di nomber R. N ku R. Fighting N ku Kid R. Dus ku esei nos tin trese tambe. Pero en fin. E e hopi kos. Bo santa los e bomnan ki riba hende nan. Lag'e penetra. Tenemos algo. Oyente. Yes, yes, yes. Di bera bera. Dia 18 ta dia mágiko, anto e dia ei tur hende ta bezig ta mek. Ken ta bira e minister nobo? Dikon nos tin vakatura pa minister? No. Anto esei mes ta kos. Nos ta kreando wak e vakatura pa por si akaso e chon gana e kaso ku tin den korte. Su petishon ta pa e Di bèrdat ku ta kere Nacional lo ègt pone su mes op het spel asina? Seis siman pasá nos a menshoná kòke den Tribunal Popular ku e ta kuestionando ku den e socio di Nos a konosé, no ta nada nobo si nos a konosé den nos historia polítiko, nos te e kaso ku nos a konosé tempe komo Nacht van Seintje. E ta skibí. Mi ta sinta gewoon aki den oyente. E seintjenan den politica nan ta bin bek. Mi ta sinta. Kere ku ta zomaar e atakenan riba Seintje ta lantando aki kabes? Mi ta mi ta spera di bèrdat. Mester krea un vakatura. Skucha loke nan ta bisa abo aki. Mi ta mi ta mi ta spera di kurason shonan ku sano sano wisio prevalesé. Politica ta vuil. Shushi shushi. Mi ta spera Nacional mes ta komprendé ku e zèt einan lo a bij deze eur i ya firma nan sentensia di morto nan mes ku nan mes. Ke men ami ke sinta mira ku e pasa. Ya. Ya, ku así tambe nos a despedí. Ey, na mester para ku nan bel. No, oyente, gradisiendo bo inmensamente bo audiencia. Bibe ta ta manera Dwight lo a bisa. Nos ta despedí deseando bo un feliz djasabra, feliz weekend te otro siman ku Dios ke.